Sini tuh ngopi nih. Nah, kebeneran nih gua belum ngopi. Tuh, Bikinin atuh gua. Ya, ntar gua bikinin. Ya. Kopi hitam. Ya. Nah, si Omi kan banyak utang nih. Gua kerjain sebagai dia. Dia sakit perut pisanan. Kesel gua sama dia, cuma utang mulu, bayar kagak. Nah, bisa diem nih. Gua kerjain dia sakit perut nih. Bisa diem. Bisa diem nih. Bodo amat. Nih, Ben, kopi, Ben. Ya. Udah daduk. Udah dong. Daduk atuh. Aduk dewek apa? Nyuruh mulu ah. Udah gua bikinin, nyuruh mulu. Kan gua tamu. Bodo amat, lu mau tamu lu mau apa? Gua gak pikirin. Gorengannya mantap nih. Ah, udah makan. Lu tadi habis dari mana, Bang? Dari rumah. Mau kemana? Tadinya mau ke pasar. Terus? Ya motor gua nggak ada bensinnya. Yah, kalau lama. Baru juga gua mau minjem duit sama lu ini kalian. Minjem duit ongkong, utangnya ongkong, masa ongkong. Besok gua gantiin. Kopi gratis ongkong. Dah, lu gimana sih? Besok gua gantiin. Aduh. Gua nggak sih, Bang. Gua kentut. Ini terbak ini dari tadi. Emang lu harus makan apaan? Lah belum makan apa-apa di rumah, baru kopi sama goreng di lu ini. Salah kali lu habis sarapan kali, salah makan. Eh, kagak, gua bangun tidur langsung ke sini. Ngopi sama gorengan. Lu kata kopi gua ada racunnya. Aduh, masih di mana sih? Di belakang. Tahu nggak? Di belakang kan? Iya. Minum tuh kopi buatan gua tuh. Rasain lu sakit perut. Sek mata. Aduh. Si Jerry, gue curiga sama si Jerry nih kopi dikasih apa ya? Sakit lagi baik gua. Aduh. Udah sakit perut, kepleset lagi. Aduh, apa sebab gue ini hari ini? Si Jerry ini, gue curiga sama si Jerry ini. Kopi, ah, nggak beres si Jerry. Ah. Aduh, kentut lagi baik gua. Mulus banget. Ah. Beres nih si Jerry nih. Jadi sakit perut gue. Berak berapa kali, udah 3 kali ini masih mules. Nyari obat ah. Alhamdulillah. Udah langsung nih gua. Lu lama sih, Bang, berak, Bang? Iya, gue juga nggak tahu. Makan, padahal gue sarapan belum, baru kopi sama gorengan dari lu itu. Gue curiganya sama lu ini. Nih, gue dikasih apa? Gue makan kesini cepet-cepet mau nanya ini, lu kasih apa gua? Jer, lu punya obat sakit perut nggak sih? Gue sakit banget ini, gue pengen berak lagi bayi nih. Ada kali, coba cariin aja di dalam. Malas banget nyariin ah. Ya udah dah, gue biarin nyari sendiri. Lu malas mah biarin dah. Tega banget lu sama temen gue. Lah, ini si Jerry brengsek amat ini. Kopi sama Campuran apa ini? Wah, kopi pasti campur ini nih. Perut gue jadi sakit. Brengsek si Jerry nih. Jerry! Jerry, kopi dicampur apa ono gua? Presidium ya? Sedikit doang, nanti udah kesalahan sama robek. Udah mau utang mulu.